J'ai freiné brutalement sur cette route de campagne provençale. Le cœur battant comme un tambour de guerre. Quand ses yeux ont croisé les miens à travers le pare-brise. Révélant une vulnérabilité qui m'a transpercé comme une lame, c'était le début d'une passion interdite qui allait déchirer nos vies. Dans ce regard, j'ai vu l'écho de mes propres tourments. Un homme comme moi. Piégé dans les ombres de l'amour que la société française tolère à peine. Et je sus instantanément que cette rencontre fortuite nous plongerait dans un tourbillon d'émotions où la joie et la douleur se mêleraient jusqu'à l'asphyxie. Vous ne pourrez pas lâcher cette histoire. Car elle explore les abysses du cœur humain. Les trahisons qui brûlent l'âme et les choix qui définissent qui nous sommes vraiment. Dans un pays où l'amour entre hommes reste un combat quotidien. La nuit tombait sur les vignes de Provence comme un voile de velours noir. Et je conduisais sans but. Essayant d'échapper à l'étau qui serrait ma poitrine depuis des mois. Paris m'avait rejeté. Ou plutôt. C'était moi qui l'avais fui. Après cette rupture avec Antoine qui m'avait laissé en miettes. À 30 ans. Je me sentais comme un naufragé. Clément Duval, architecte de renom dont les plans impeccables ne pouvaient pas reconstruire un cœur brisé. La radio diffusait une chanson de Jacques Brel. Ne me quitte pas. Et chaque parole me renvoyait à mes regrets. Pourquoi avais-je cru que l'amour pouvait être simple dans un monde où les regards en coin et les murmures persistent encore? Soudain. Un bruit sourd me tira de ma rêverie. Ma voiture heurta quelque chose, un vélo abandonné sur le bas-côté. Je pilais net. Le moteur tout sautant dans le silence. Devant moi. Un homme se relevait péniblement. Frottant son genou. Il était grand. Athlétique. Avec des cheveux châtains ébouriffés par le vent et un regard bleu acier qui perçait l'obscurité. Merde. Vous ne regardez pas la route, lança-t-il d'une voix rauque. Teintée d'un accent du sud qui adoucissait la colère. Je sortis précipitamment. Les mains tremblantes. Pardon? Je ne l'ai pas vu. Vous êtes blessé? Il secoua la tête. Mais son boitement trahissait la douleur. Mathis, comme il se présenta plus tard, était un vigneron local. Rentrant d'une longue journée au champ. Son vélo gisait tordu. Inutilisable. Venez. Je vous ramène, proposai-je. Rongé par la culpabilité. Il hésita. Scrutant mon visage comme s'il y cherchait une vérité cachée. Puis accepta. Dans l'habitacle, l'air se chargea d'une tension palpable. Nous parlions peu au début ou le temps. Les vignes. La beauté de la région. Mais sous ces banalités, je sentais une connexion naître. Comme un fil invisible qui nous reliait. Mathis évoqua sa vie solitaire. Gérant le domaine familial seul depuis la mort de son père. La Provence? C'est magnifique. Mais elle peut être cruelle pour ceux qui ne rentrent pas dans le moule, dit-il en fixant la route. Ces mots résonnaient en moi, je connaissais trop bien cette sensation d'être en marge. Arrivé chez lui. Une vieille masse provençale au mur de pierre couvert de glycine. Il insista pour m'offrir un verre de vin. Pour oublier l'accident, plaisanta-t-il. Assis sur la terrasse. Sous un ciel étoilé. Nos verres tintèrent. Le vin était riche. Comme son rire qui éclata soudain. Dissipant les ombres. Pour la première fois depuis longtemps. Je me sentis vivant. Nos regards se croisaient plus souvent. Plus longtemps. Était-ce l'alcool? Ou cette alchimie inexplicable? Quand il posa sa main sur mon épaule pour me remercier. Un frisson me traversa. Restez pour la nuit. Clément. La route est dangereuse dans le noir. Je restai. Cette nuit-là. Nous parlâmes jusqu'à l'aube.
Mathis confia ses rêves brisés à un amour passé avec un homme qu'il avait abandonné pour une vie normale. Moi. Je parlais d'Antoine. De la trahison qui m'avait fait douter de tout. Nos histoires se miraient l'une dans l'autre, créant un pont de compréhension profonde. Au lever du soleil. Alors que les coqs chantaient. Je réalisais que cette rencontre n'était pas un hasard. Mais déjà. Dans mon esprit. Des doutes germaient, pouvais-je me permettre une nouvelle vulnérabilité? Les jours suivants. Je prolongeais mon séjour en Provence. Paris semblait lointain. Un mirage. Mathis m'invita à explorer son domaine. Et nous marchions entre les vignes. Nos épaules se frôlant parfois. Il y avait dans ses gestes une tendresse naissante. Dans ses mots une poésie qui me captivait. L'amour, c'est comme le vin, dit-il un soir. Il faut du temps pour qu'il révèle ses arômes. Mais une fois ouvert, il peut enivrer ou empoisonner. Ces paroles me hantaient, éveillant en moi un désir que je croyais éteint. Pourtant, des fissures apparaissaient. Mathis évitait certains sujets à sa famille. Son passé récent. Quand je posais des questions, il changeait de conversation avec un sourire forcé. Moi-même, je gardais des secrets, mon travail à Paris, qui m'appelait inlassablement. Et cette peur viscérale d'être blessé à nouveau. Notre idylle naissante était fragile. Comme un verre de cristal sous la pression. Un après-midi. Lors d'une balade à Aix-en-Provence. Nous nous assîmes sur une place ombragée. Des couples hétérosexuels se promenaient main dans la main. Et je sentis une pointe d'envie. Mathis remarqua mon regard. Ici, en France, on parle d'égalité. Mais dans les petites villes, c'est différent. Mon père m'aurait tué s'il avait su. Sa voix trembla, révélant une douleur enfouie. Je pris sa main sous la table. Un geste audacieux qui nous unit davantage. Ce contact, innocent mais chargé. C'est là notre lien. Mais le soir même, un appel de Paris brisa l'harmonie. Mon associé insistait pour que je rentre, un projet majeur était en péril. Je repoussai. Mais l'angoisse montait. Mathis, sentant mon trouble, me serra contre lui. Reste, Clément. Ici, on peut être nous-mêmes. Ses lèvres effleurèrent ma joue. Et pour la première fois, nous nous embrassâmes à un baiser doux, empli de promesses. Pourtant, au fond de moi, je pressentais que ce paradis cachait des ombres. Les semaines passèrent. Et notre relation s'approfondit. Nous vivions comme dans une bulle, ignorant le monde extérieur. Mathis m'enseignait les secrets du vin. Et je dessinais des plans pour rénover son mas. Nos soirées étaient faites de rires et de confidences. Mais des tensions surgissaient. Un jour, je trouvai une lettre froissée dans un tiroir ou une déclaration d'amour d'un certain Julien. Datée de quelques mois. Quand je confrontai Mathis, il pâlit. C'est du passé. Clément. Julien m'a quitté pour se marier. Ça m'a détruit. Ses yeux emplis de larmes me convainquirent. Mais un doute s'installa. Puis vint la fête des vendanges. Le domaine grouillait de villageois. Et Mathis, rayonnant, me présenta comme un ami de Paris. Ce mot me blessa comme un coup de poignard. Était-ce de la prudence? Ou de la honte? Le soir, ivre de vin et de jalousie, je l'accusai. Suis-je juste un secret pour toi? Il n'y a. Mais ces mots sonnaient faux.
Cette nuit-là. Pour la première fois. Nous nous disputâmes violemment. Nos voix résonnant dans le mas désert. Au milieu de la querelle. Mathis avoua, ma sœur arrive demain. Elle ne sait rien d'eux. Nous. Elle est conservatrice. Clément. Je ne peux pas risquer de perdre la famille qui me reste. Ces paroles me transpercèrent. Étais-je donc sacrifiable? Je partis en claquant la porte. Reprenant la route qui m'avait mené à lui. Mais dans le rétroviseur. Je vis sa silhouette brisée. Et mon cœur se serra. Était-ce la fin? Ou le début d'un combat plus grand? Le lendemain matin. Je me réveillai dans un hôtel miteux d'Aix. La tête lourde de regrets. Pourquoi avais-je fui si vite? Mathis m'avait appelé 10 fois. Laissant des messages suppliants, reviens. Clément. Laisse-moi t'expliquer. Mais l'orgueil me retenait. En France? Où le mariage pour tous est loi depuis des années. Pourquoi tant de peur persiste-t-elle? Je repensais à mon propre coming out. À 20 ans. Quand mes parents m'avaient tourné le dos pendant des mois. L'amour entre hommes n'est pas toujours célébré, il est souvent toléré. Avec des réserves. Je décidai de retourner au mas. En arrivant. Je trouvai Mathis sur la terrasse. Les yeux rougis. Une bouteille à moitié vide à ses côtés. Clément, murmura-t-il en me voyant. Se levant d'un bond. Nous nous étreignîmes. Et les mots jaillirent comme un torrent. Il expliqua sa sœur. Élise. Veuve avec 2 enfants. Qui dépendait de lui financièrement. Si elle apprend. Elle pourrait partir. Emporter les neveux que j'adore. Je ne suis pas prêt à tout perdre pour. Pour nous. Ces mots étaient cruels. Mais honnêtes. Je compris sa peur. Miroir de la mienne. Nous passâmes la journée à reconstruire. Marchant dans les vignes sous un soleil automnal. Mathis me montra l'endroit où il avait grandi. Racontant des anecdotes d'enfance teintées de nostalgie. Mon père était dur. Traditionnel. Il m'aurait renié. Sa voix se brisa. Et je le pris dans mes bras. Ce moment d'intimité, au milieu des feuilles roussies, renforça notre lien. Pourtant, un secret pesait sur moi, je n'avais pas dit à Mathis que mon ex, Antoine, m'avait contacté récemment, suppliant pour une seconde chance. Élise arriva le soir même, avec ses enfants turbulents. Elle était chaleureuse. Mais ses regards scrutateurs me mirent mal à l'aise. Un ami de Paris? Comme c'est charmant, dit-elle en serrant ma main. Mathis joua le jeu. Me présentant comme un collègue en visite. Le dîner fut tendu, je sentais ses yeux sur nous. Comme si elle devinait. Les enfants? Innocents. Brisaient la glace avec leur rire. Mais sous la table. Mathis effleura ma jambe. Un geste risqué qui m'électrisa. Les jours suivants. La cohabitation devint un exercice d'équilibre. Élise organisait des repas familiaux. Où Mathis et moi devions feindre l'amitié platonique. Mais la nuit, quand elle dormait, nous nous retrouvions dans sa chambre. Chuchotant nos peurs et nos désirs. Je t'aime. Clément, murmura-t-il une fois. Ces mots comme un baume sur mes doutes. Pourtant, la jalousie grandissait, et Élise parlait souvent d'une belle voisine qui ferait une bonne épouse pour Mathis. Il est temps que tu te settles. Frangin, disait-elle avec un clin d'œil. Un après-midi. Seul avec Élise pendant que Mathis travaillait. Elle me confia, Mathis a souffert avec Julien. Cet homme l'a brisé.
J'espère qu'il trouvera une femme stable. Ces mots me glacèrent. Julien? Mathis avait minimisé leur histoire. Était-ce plus profond? Le soir? Je l'interrogeai. Il admit, Julien était mon premier amour vrai. Il m'a quitté pour se marier. Sous pression familiale. Ça m'a marqué. Mais il jura que c'était fini. Je le crus. Mais un ver rongeur s'installa dans mon esprit. Puis vint le choc. En fouillant mon téléphone par accident. Dis-je, Mathis découvrit les messages d'Antoine. Reviens à Paris. Clément. Je t'aime encore. Ses yeux flamboyèrent de rage. Tu me parles de secrets. Et toi? Tu entretiens ça, hurla-t-il. La dispute éclata. Plus violente que la précédente. Élise, alertée, frappa à la porte. Tout va bien? Mathis la renvoya. Mais le mal était fait. Sors d'ici, cracha-t-il. Je partis, le cœur en lambeaux, me réfugiant à Paris. De retour dans mon appartement haussmannien. La ville me parut froide. Impersonnelle. Les appels de Mathis cessèrent après quelques jours. Je plongeai dans le travail. Dessinant des buildings qui touchaient le ciel. Mais mon âme restait ancrée en Provence. Antoine me contacta. Proposant un dîner. J'acceptai. Par dépit. Assis dans un bistrot du Marais. Il plaida sa cause, j'ai eu peur. Clément. Mais je suis prêt maintenant. Ces mots sonnaient creux, mon cœur appartenait à Mathis. Un soir, une lettre arriva aux deux Mathis. Clément? Je t'ai accusé injustement. Élise sait tout maintenant. Elle a réagi. Mal. Mais je ne peux plus mentir. Reviens. Mon pouce accéléra. Était-ce une rédemption? Je pris le TGV pour Marseille. Le cœur empli d'espoir et de crainte. À l'arrivée, Mathis m'attendait sur le quai. Les traits tirés. Elle est partie avec les enfants, dit-il. La voix brisée. Elle m'a traité de monstre. Dit que je salissais le nom familial. Nous rentrâmes au mas en silence. Cette nuit-là, nous parlâmes des heures. Déversant nos douleurs. Mathis avoua que Julien l'avait contacté récemment. Lui aussi. Mais il l'avait repoussé. C'est toi que je veux. Clément. Malgré tout. Nos embrassades étaient chargées de larmes. De promesses. Mais Élise n'était pas le seul obstacle, la société provençale, conservatrice, murmurait déjà. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nous décidâmes de lutter ensemble. Je quittai mon job à Paris pour m'installer en Provence. Aidant Mathis au domaine. Notre amour s'épanouit. Mais les rumeurs enflaient. Un voisin refusa de vendre des fournitures. Prétextant des valeurs. Élise envoya une lettre venimeuse, tu as choisi le vice sur la famille. Mathis pleura. Mais tint bon. Pour nous, dit-il. Pourtant. Un nouveau secret émergea. Mathis m'avoua qu'il avait un enfant, un fils de 10 ans. Issu d'une relation hétéro forcée dans sa jeunesse. Pour reprouver sa normalité. L'enfant vivait avec sa mère à Lyon. Et Mathis payait en secret. Je ne l'ai pas vu depuis des années. Elle m'interdit. Cette révélation me stupéfia. Était-ce une trahison? Pourquoi ne pas me l'avoir dit, demandai-je. Blessé. Il répondit, peur de te perdre.
La crise culmina lors d'une visite surprise de la mère. Sophie. Elle débarqua avec le garçon. Lucas. Exigeant plus d'argent. Sinon. Je raconte tout au village au ton et style de vie. Mathis blêmit. Je vis son monde s'effondrer. Prends l'argent, dit-il. Mais elle ricana, et ton ami? Il sait que tu as joué au père hétéro. Le garçon, innocent, nous regardait avec curiosité. Cette nuit, Mathis s'effondra. Je ne mérite pas ton amour. Clément. J'ai menti sur tout. Ses sanglots me déchirèrent. Je le serrai. Murmurant, on affrontera ça ensemble. Mais au fond, le doute grandissait, pouvais-je pardonner tant de cachotteries? Les jours après la visite de Sophie furent un calvaire. Lucas, avec ses yeux bleus identiques à ceux de Mathis, avait laissé une empreinte indélébile. Mathis errait comme un fantôme, hanté par la culpabilité. J'avais 18 ans. Clément. Mon père m'a forcé à éprouver que j'étais un homme. Sophie était une amie, ça n'a duré qu'une nuit. Ces mots, chargés de honte, révélaient les cicatrices d'une société qui impose ses normes. En France, pays des Lumières, combien d'hommes comme lui ont souffert en silence? Je tentais de le soutenir. Mais mes propres démons ressurgissaient. Antoine m'envoya un message, j'ai entendu pour ton ami. Reviens. Je suis stable. La tentation était là où une vie facile à Paris. Sans drame. Mais l'amour pour Mathis était plus fort. Nous décidâmes de rencontrer Lucas légalement, via un avocat. C'est mon fils, dit Mathis. Déterminé. Sophie accepta un rendez-vous à Lyon. Mais avec des conditions, pas de scène gay devant l'enfant. Le voyage à Lyon fut tendu. Dans le train, Mathis serrait ma main, murmurant « Merci d'être là ». À l'arrivée, Sophie nous attendait dans un café. Lucas à ses côtés. Le garçon, timide, observa Mathis avec curiosité. « C'est ton papa » dit Sophie d'un ton sec. Mathis s'agenouilla, les larmes aux yeux. « Bonjour. Mon grand. » Lucas sourit faiblement. Et un lien naquit. Mais Sophie lança, « Il sait que tu vis avec un homme ?» Ça le perturbera. Ces mots allumèrent la mèche. Mathis explosa, « Mon amour pour Clément ne change rien à mon rôle de père. » Sophie rit amèrement, « Ton père tournerait dans sa tombe. Tu as choisi ça au lieu d'une famille normale. » Je vis Mathis vaciller. Mais il tint bon. La famille. C'est l'amour, pas les apparences. Nous partîmes avec la promesse de visites régulières. Mais le poison était instillé. De retour en Provence, les rumeurs enflèrent. Élise avait parlé au village, dépeignant Mathis comme un déviant. Les clients se raréfièrent, le domaine périclitait. Un soir, des graffitis apparurent sur le mas, « PD dehors ». Mathis s'effondra, hurlant sa rage. Pourquoi tant de haine? Je le consolais. Mais intérieurement, je bouillonnais. Était-ce le prix de notre amour? Pour sauver le domaine, je proposai d'investir mes économies. Mathis refusa d'abord, par fierté, mais accepta. Nous rénovâmes, transformant le mas en gîte gay-friendly. Un acte de défiance. Les premiers clients arrivèrent des couples comme nous, cherchant refuge. Mathis reprit espoir. Mais Sophie appela, Lucas pose des questions. Il veut te voir? Mais sans l'autre point.
Mathis refusa, Clément fait partie de ma vie. La crise éclata lors d'une visite de Lucas. Le garçon arriva seul. Par train. Nous passâmes une journée magique, promenade dans les vignes. Rire. Lucas confia, maman dit que les garçons qui aiment les garçons sont bizarres. Mathis pâlit. Mais répondit doucement, l'amour n'est pas bizarre. Mon fils. C'est juste de l'amour. Lucas hocha la tête. Curieux. Ce moment fut un baume. Mais Sophie débarqua furieuse, tuant doctrine. Elle emporta Lucas, jurant de couper les ponts. Mathis sombra dans la dépression. J'ai tout perdu, ma sœur. Mon fils. Bientôt le domaine. Ces nuits étaient hantées de cauchemars, il s'éloignait de moi. Un soir, je le trouvai avec une bouteille. Ivre. Peut-être que Sophie a raison. Peut-être que je devrais renoncer à toi pour Lucas. Ces mots me transpercèrent comme un poignard. Tu me sacrifierais, criai-je. La dispute fut titanesque. Nos voix résonnant dans la nuit provençale. Je partis pour Paris. Le cœur brisé. Chez moi. Antoine m'attendait et il avait su par des amis. Laisse-moi te consoler, dit-il. Nous dînâmes. Et pour un instant, je cédai à la nostalgie. Mais un appel de Mathis changea tout, Clément. Lucas s'est enfui. Il veut me voir. Je repris le train. Le cœur battant. À l'arrivée, Mathis était paniqué. Sophie avait appelé, Lucas avait fugué vers la Provence. Nous le cherchâmes partout, alertant la police. Finalement, nous le trouvâmes au mas. Endormi dans les vignes. Je veux vivre avec papa, murmura-t-il. Sophie arriva. Furieuse. Mais voyant l'amour entre père et fils, elle céda légèrement, des visites. Mais pas plus. Ce drame nous unit davantage. Mathis jura, je ne te quitterai jamais. Notre amour, forgé dans le feu, devint inaltérable. Mais des ombres persistaient, Élise refusait tout contact. Et le village murmurait toujours. Un jour, une lettre d'Élise arriva, j'ai réfléchi. Viens à Noël avec Clément. L'espoir renaquit. Nous préparâmes les fêtes, décorant le mas de guirlandes. Lucas vint. Avec Sophie réticente. Élise arriva. Tendue. Le dîner fut awkward. Mais quand Lucas dit, Clément est gentil. Comme un oncle, Élise sourit faiblement. Mathis prit la parole, sœur. L'amour n'est pas un choix. C'est qui je suis. Élise pleura, j'avais peur pour toi. Papa nous a élevés ainsi. Ils s'étreignirent. Et un pont se reconstruisit. Sophie, touchée, promit plus de flexibilité. Ce Noël fut un miracle, une famille recomposée. Imparfaite mais unie. Pourtant, un nouveau coup frappa. Mon ancien patron offrit un projet colossal à Paris, exigeant mon retour. C'est ta carrière. Clément, dit Mathis, masquant sa peur. Je refusai, ma vie est ici, avec toi. Mais le doute s'insinua, sacrifierais-je mes rêves pour lui? La décision culmina lors d'une balade à Paris, où je l'emmenai. Devant la Seine. Je déclarai, on peut tout avoir, le domaine et des projets ensemble. Mathis sourit, ensemble. Oui. Mais en rentrant. Une révélation, Antoine avait intrigué pour le job. Espérant me récupérer. Mathis, apprenant cela, explosa, ton ex te manipule encore?
La querelle fut amère. Tu ne me fais pas confiance, criai-je. Mathis partit en claquant la porte. Seul. Je réalisais mes erreurs, mes secrets passés avaient miné notre lien. Je passais la nuit à errer dans Paris, repensant à notre parcours. De cette rencontre fortuite sur une route provençale à ces tempêtes émotionnelles. Notre amour avait été testé sans relâche. Mathis m'avait ouvert son cœur, révélant des secrets qu'il avait presque détruits. Et moi, j'avais gardé des liens avec le passé. Était-ce de la trahison? Non. Juste de la peur humaine. Au lever du jour, je rentrai en Provence, déterminé à réparer. Mathis était au domaine, travaillant les vignes avec acharnement. En me voyant, il s'arrêta, les yeux emplis d'une mixture de colère et de soulagement. Clément, murmura-t-il. Je m'approchai, posant ma main sur la sienne. Pardonne-moi. Antoine. C'est fini. Je l'ai bloqué pour de bon. Il hocha la tête, mais la douleur persistait. Nous nous assîmes sous un olivier centenaire. Et les confessions jaillirent. J'ai eu peur de te perdre à nouveau, avoua-t-il. Avec Lucas. Élise. Tout est si fragile. Je compris, notre amour n'était pas isolé, il était entrelacé à des vies. Des responsabilités. On construira ça ensemble, promis-je. Ce jour-là, nous décidâmes d'officialiser un pax. Le pacte civil français, symbole de notre engagement sans fanfare. Les mois suivants furent une renaissance. Le gîte attira des touristes, et le domaine reprit vie. Lucas vint plus souvent, apprenant à nous connaître. Clément, tu es comme un deuxième papa, dit-il un jour, me faisant fondre. Sophie, adoucie, accepta notre réalité. Élise revint, apportant des cadeaux pour Lucas. J'apprends à accepter, confia-t-elle. Ces victoires, petites mais profondes, guérissaient nos blessures. Pourtant, un ultime conflit surgit. Un investisseur proposa de racheter le domaine, offrant une fortune. Mathis hésita, avec ça. On pourrait recommencer ailleurs. Sans jugement. Mais je vis sa tristesse, ce mas était son héritage. Non, dis-je. C'est notre maison. Il sourit. Mais le doute l'habitait. Puis, une révélation, l'investisseur était lié à Julien. Son ex. Cherchant à se venger. Mathis explosa, Julien. Il veut me détruire. Nous confrontâmes Julien à Marseille. L'homme, marié et aigri. Avoua, tu m'as quitté pour ta vraie nature. Je voulais te faire payer. Mathis, tremblant, répondit, je ne t'ai pas quitté, tu m'as forcé à choisir. Et j'ai choisi l'honnêteté. Julien partit. Défait. Et l'offre fut retirée. Ce choc renforça notre unité. Nous célébrâmes avec un dîner intime. Sous les étoiles. À nous, toasted Mathis. Ses yeux brillants. Notre amour, forgé dans l'adversité, était devenu inaltérable. Mais la vie, imprévisible, réservait une surprise. Un appel d'Élise, je suis enceinte. Et seule. Puis-je venir? Mathis accepta. Et elle s'installa au mas avec ses enfants. Sa présence apporta de la joie. Mais aussi des tensions, ses vues conservatrices persistaient. Un soir, elle nous surprit en train de nous embrasser.
Je m'habitue, dit-elle, rougissante. Petit à petit, elle évolua, voyant notre bonheur. Lucas, désormais régulier, posa des questions sur l'amour. Pourquoi de papa? Mathis expliqua avec douceur, l'amour n'a pas de règles. Le garçon hocha la tête, acceptant. Ces moments humanisaient notre lutte, rappelant que le changement vient de l'intérieur. Pourtant, ma carrière stagnait. Un jour, un client parisien proposa un projet en Provence, restaurer un château. Parfait, dis-je à Mathis. Nous collaborâmes, alliant nos talents. Le succès vint. Et notre vie s'équilibra. Mais un drame frappa, Sophie mourut dans un accident. Lucas, orphelin, vint vivre avec nous. Mathis, dévasté, devint père à plein temps. Peux-tu supporter ça? Demanda-t-il. Oui, répondis-je. C'est notre famille. Élise aida. Et nous formâmes un clan improbable. Les années passèrent. Lucas grandit, fier de ses deux pères. Le village, lentement, accepta où des mariages gays locaux normalisèrent les choses. Notre amour, témoin de tant de batailles, inspira d'autres. Un soir, anniversariant notre rencontre, nous marchâmes sur la route fatidique. Je conduisais pour oublier, dis-je. Et tu as bouleversé ma vie. Mathis rit, pour le meilleur. Sous les étoiles. Nous nous embrassâmes. Sereins. Mais la vie n'est pas un conte. Élise partit un jour, emmenant ses enfants, prétextant une nouvelle vie. Je vous aime. Mais c'est dur, écrivit-elle. Mathis pleura. Mais accepta, l'amour ne force pas. Lucas, adolescent, affronta des moqueries à l'école. Mes pères sont gays, dit-il fièrement. Mais rentra un jour en larmes. Nous le consolâmes, luttant contre l'intolérance. Cela raviva nos peurs, mais renforça notre détermination. Finalement, un au fait, nous adoptâmes légalement Lucas ensemble. Grâce aux lois françaises. La cérémonie fut émouvante. Avec des amis du gîte. Nous sommes une famille, déclara Mathis. Pourtant, un secret final émergea. Julien réapparut. Malade. Demandant pardon. Mathis l'accueillit, offrant du vin. Le passé est passé, dit-il. Julien partit en paix. Et Mathis confia, ça m'a libéré. Notre histoire, riche en drames, se conclut sur une note humaine, l'amour triomphe. Mais avec des cicatrices. En Provence, sous le soleil, nous vivons, aimant profondément. Avec les années, notre vie s'apaisa. Mais les échos des conflits passés résonnaient encore. Lucas, à 16 ans, explorait sa propre identité, nous confiant ses doutes. Et si j'aime les garçons, demanda-t-il un soir. Mathis et moi échangeâmes un regard. Ému. Alors? Sois fier, répondis-je. Nous t'aimerons toujours. Ces mots, fruits de nos luttes, guidaient la nouvelle génération. Le domaine prospéra, devenant un havre pour la communauté LGBT. Des couples venaient de toute la France, partageant leurs histoires. Une soir, un jeune homme raconta une trahison similaire à la nôtre.
Matisse l'écouta. Offrant sagesse, la douleur forge la force. Notre amour inspirait. Prouvant que la persévérance paie. Élise revint sporadiquement. Reconstruisant des liens. J'avais tort, admit-elle lors d'une visite. Ses enfants, adultes, nous appelaient d'oncle. Sophie, dans nos mémoires, était honorée par des photos. Mais la santé de Matisse déclina à un cancer, diagnostiqué tard. Pourquoi maintenant, rageais-je intérieurement. Les traitements à Marseille furent épuisants. Lucas veillait, fortifiant notre famille. Papa, bats-toi, suppliait-il. Matisse, affaibli, murmurait, je t'aime. Clément, tu as été mon encre. Les mois furent un rollercoaster émotionnel. Entre chimio et rémission. Nous revivions nos souvenirs, la rencontre, les disputes, les réconciliations. Sans toi, j'aurais sombré, dit-il. Je pleurais en silence, priant pour un miracle. Un soir, sous les vignes, il confia, si je pars, vis pour nous. Ces mots me brisèrent. Mais il se battit, et une rémission vint. Un sursis, rit-il. Nous voyageâmes à Paris, revisitant nos lieux à la Seine, le Marais. Ici, tout a commencé. Ou presque, dis-je. Lucas, inspiré, devint activiste pour les droits LGBT, organisant des événements au domaine. Pour vous, dit-il. Notre fierté était immense. Pourtant, le cancer revint. Matisse s'affaiblit. Mais son esprit resta vif. Pas de regret, murmura-t-il. Entouré de famille, Lucas. Élise. Ami, il partit paisiblement. Dans mes bras. Je t'aime, furent ses derniers mots. Le deuil fut abyssal. Le mas semblait vide. Les vignes mornes. Lucas me soutint, il vit en nous. Je continuai. Honorant son legs. Des années plus tard. Vieux. Je racontais notre histoire à un biographe. C'était cassé Ashtine. Riche en émotions. Mais humain. Lucas, marié à un homme, élevait des enfants. Grâce à vous, dit-il. En France, où l'amour évolue, notre récit persiste, un témoignage de résilience. Je marche seul sur la route, mais son regard hante mes nuits, rappelant que l'amour, malgré les trahisons et les pertes, vaut chaque larme.